Gin-alsa na ha blue alert status an bug-os nga probinsya han Eastern Samar, komo pangandaman han Bagyo Basyang. Sumala kan PDRRMO Chief Engineer Thomas Campomanes, ginpahitaas han gobyerno probinsyal an alert status katapos magpagawas an DOST PAGASA hin yellow warning. Tungod hini, nakabantay na an Emergency Response Team kon ERT han probinsya para dayon makaresponde ha mga panginginahanglan han mga residente. Ang stand po namin ngayon, naka-blue alert po tayo at saka yung Eastern Samar ay nasa yellow warning. Yung preparation namin, magko-conduct kami mamayang hapon ng PEDRA at saka inaantay pa namin kung ano pa yung mga report galing sa mga NRMOs, sa mga eskwelahan. At Kasumpay hini, mahugot liwat an pagbabantay han Philippine Coast Guard Eastern Samar tungod han ginpahitaas nga gale warning. Temporaryong ginsuspender an ngatanan nga biyahe han mga sakayan pandagat ha bug-os nga probinsya. Ginpahayag liwat ni Campomanes an pag-ugsod han Eastern Samar Provincial Athletic Association Meet kon ESPAAM 2026 para ha seguridad ug katalwasan han mga delegado. Yana, may-ada naeksperyensyahan nga mga patsara nga pag-uran ha probinsya. Han alas 5 kakulop nga Tropical Cyclone Bulletin Number 3, iginpailarom ha Tropical Cyclone Wind Signal Number 1 an sur nga dapit han Eastern Samar. Guiuan, Salcedo, Mercedes, Giporlos, Balangiga, Laua-an, Quinapondan, General MacArthur, Hernani, Llorente, Maydolong, Balangkayan ngan Borongan City. Samtang nakiusa an PDRRMO ha gindumara nga Provincial Disaster Risk Assessment Scenario Building Meeting kakulop nga adlaw, lakip an RDRRMC pinaagi ha Zoom, agud masiguro an kaandaman ug tuhay nga koordinasyon han mga ahensya pagresponde ha epekto han Bagyo Basyang. Tinambong han nasabi nga meeting hi Engineer Campomanes upod han iba pa nga kawani han PDRRMO. Iya gintagan duon an importansya han agap nga pag-aandam ngan makusog nga koordinasyon han mga ahensya. Iginpahayag han gobyerno probinsyal nga andam hira bumaton ha mga panginginahanglan han publiko, uyon ha direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga panalipdan an kaupayan han ngatanan, labi na kon may kalamidad. Nakaandam na liwat an mga relief packs para ha mga residente nga posible maapektuhan han Bagyo Basyang. Para ha Bagong Pilipinas, ini hi Penelope Pomida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.